Blesi neti, blesi neti. Blesi neti, lobiwan. Mi e bari un wan blesi odi ini a nen fu Kownu Yesus. Thank you, Jesus. Blesi mamanten, den lobiwan. Gado bun, Gado bun. Gado bun, Gado bun, Gado bun, Gado bun. Thank you, Jesus. Fa e go nanga unu, lobiwan? Yenis, blesi mamanten, Jemima, Jemina, Iswei, Jemima, Dorian, Cheryl, Shayel, Jabini Weli, Dorian, Shayel, Safira, Sefanya, Faisa, Fais, Sia Dollar, Wan Finga, Eselin, Safira, Helen, Iva Pansa, Naomi Mettendaf, Klasi Shenigwa, Joselena Thomas, Marelfa Lantei, Irene Adelaar. Mi e bari wan blesi odi, Faisa Fais, Jaden Lanti, Eduard Ferry Vernon, buurman, buurman, Santusha Plein, Befli Lisdek, Soraya Winter Akima, Veronica Abbas, Pansa Agneta, Jeremy, sorry. Kwaleng, Agnes, Agnes, Muna, Misi Jang, Mikol, Abisoina, Luwan Wenkwansma, Tegwansma, Molly Ilonka, Blessing, Wanabo, Sobe, Princess Fernando, Magnolia, Saija Garden, Josaphat Winston, Rikricha Modeli, Glenda Neines, Kifa, Sally Samson, Yvette Landus, Norma Regine Banetti, Mikol Abisoina, Agnes, Agnes Pansa, Dasha Faith, Blessing Wanabo, Wenkwansma, Percy Berghout, Farida Gali, Hartley Alice, Heavenly Blokland Legion, Olivia Pinas, Inata, Sabe Molly, Pansa, Helen Afoye. And you are God. And we worship. Mi e bari ala den lobiwan. Winsi pe te yu de. Mi e bari wan bigi odi, winsi pe te yu de. Fu a kondre disi, winsi pe te yu de, fu a grontapu disi. Mi e bari wan blesi odi. Lobiwan, Gado bigi, Gado machtig, Gado de apart, Gado de bijzonder, Gado de tranga. Oh, auro kobo shanda la bradi la bra. La roste ke bradi la bradaba. Mri pra koto lo brodo bo shanda la bradi la bradaba. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tide neti mi e proclameer tak' a yeye fu Gado e teki abra voorkomen in the mighty name of Jesus. Wenkwansma, lobiwan, Wenkwansma, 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 naki wan sma wan dyenye, naki wan sma wan dyenye, naki wan sma wan konkrutei. Kalabradaba shandrabra. Ma labra, fa yu wani seti en, seti en. Kalabradaba shandra, ma seti en, seti en, a no o seti en, seti en. Kalabradaba shandra, wi no o seti en, seti en. Labradobo shedrebrebe. Ma labradaba shaka talabradi labradaba. Wi motto na seti en. Kalabradaba shandalabra. Mariko bro talabradaba shandraba. Mrato kopla di lebre de bo sapri de arabradaba shandraba di lebrada. Roko pra di labradaba shandraba. Riprotolo brodo bo shata kapra di labradaba. Le kaparabi kita labradaba shandalabradaba. Marapa kata labradaba. Rete kepreda labrado bo shedrebrebebebe. Marapi kiti labradaba shandalabradi labra. Maraprada la labrado bo sedrebrebe. Liabradaba shandalabradaba. Blesi mamanten, blesi mamanten. Dya no o seti en, seti mi seti en. Maraprato koprada labradaba shandrabradi labradaba shandrabra. Ripo koto kopradi labradaba shandrabra. Liabradaba sandalabradi labra. Maprato ko sandalabra. Bigin stek yusrefi, lobiwan. Bigin stek yusrefi, bikasi a Bijbel buku e taigi yu taki a sma san e taki nyun tongo, A sma dati, lobiwan, e taki geheimenissen tot a libilibi Gado. A sma dati no e taki nanga libisma. Ma a sma dati e taki nanga Gado. Shapara praka tolobrodo bosrobe. So seti yusrefi, seti yusrefi, seti yusrefi, seti yusrefi. Maraka talabradi labrada bashanda labradi. Mariko po talabradi labrada bashanda labradi. Repo koto lobrodo boshanda labradi. Mara prada kaprado lobrodo boshanda kapradi libre. Lia brada bashanda labradi labrada. Maraba. A sma dati e taki nanga Gado. Shata labradi labrada ba. Bigin taki nanga Gado tide neti. Bigin taki nanga Gado tide neti, lobiwan, mi taki bigin taki nanga Gado tide neti. Mora preke telebrede bo sanda labradi alaba. Marapa kata labrada ba. Mi taki wenki wan sma, wenki wan sma, wenki wan sma, wenki wan sma. Pastor Baseri Emmanuel. Mi e bari wan blesi odi. Rapa kata labrada ba. Ala den belemmeringen. Mi e cancel alamala in the mighty name of Jesus. Mi e cancel alamala in the mighty name. In the mighty name of Jesus. La roche teke pradia. Mi e teki autoriteit na gezag. Abra ala den wroko fu dungru. In the mighty name of Jesus. Iniwan blokkade. Iniwan aanval. Na ini a tapu a net. Mi e vernietig alamala. In the mighty name of Jesus. Mi e taigi den fu puru den klauw. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Labrada bashanda labradia. Brapaka toko prande libre. Lia brada bashanda labrada. Teki wan sma, teki wan sma, teki wan sma, teki wan sma, teki wan sma. Marabaka traba. A no wan sete mi taki. Kalabrada baba. Mi taki sete. Labrado bo shendre libre. Mariko pota labrada bashanda labradia. Marapraka tolo brono bo sendre libre. Lia brada bashanda labradia. Labrado bo sendre libre bo. Shata labrada baba. Wenki wan sma, lobiwan. Labrada ba, fa a e kisi a klacht fu bepaalde sma taki den no man kisi, den no man aksi efu un e begi a dei dati, den no man feni a begi, den suku a begi den. Ma in the mighty name of Jesus. Rapakata labrada ba kashanda labradia. Rapakata labrada. Begi da i poti wan, da i teki wan sma. Rapakata lobrodo bo. Shepe lebrede bekete lebrede bo shanda labradia labra. Labrada ba shanda labradia. Mo prato ko prande lebrede bo shanda labradia labrada ba. Lepekete lebrede bo shanda labrada ba. Mariko pota labradia labrada ba shanda labra. Marada ba shanda labra. Lepoko ta labradia labrada ba shanda labra. Ma labradia labrada ba shanda labra. Lepekete lebrede bo. Mariko pota labradia labrada ba shanda labra. Ma labrada ba shanda labra. Mi e bede weg iniwan storing. Mi e bede weg iniwan aanval tapu a internet. In the mighty name of Jesus. Mi e bede weg ibri aanval tapu a internet. In the mighty name of Jesus. Mi e bede weg ibri aanval tapu a internet. In the mighty name of Jesus. Rapakata labrada. Repoko ta labrada. Labrada bo sherebe. Ripoko tolobro. Lia brada ba shanda labradia. Marata kaprada labrada ba. Lebrodo bo sanda labradia labra. In the mighty name of Jesus. Rapakata labrada ba. In the mighty name of Jesus. Mi e bede weg ibri aanval. In the mighty name of, iniwan storing. In the mighty name of Jesus. Mi e cancel alamala. Iniwan tegenwerking. Rakata labrada baba. Iniwan fufuru fu a feyanti. Mi e bede weg. In the mighty name of Jesus. Kalabradia labrada ba. Labrada ba. Mi e proclameer taki a anu fu Gado e teki abra tapu a net in the mighty. Mi e proclameer taki un sa feni a okasi. Rapakata labradia labrada ba. Fu begi sondro wan bruya. Sondro wan bruya. In the mighty name of, iniwan sma san Gado wani mus begi tide. In the mighty name of Jesus. Sa de na ini a begi. In the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Iniwan limitatie. O, wi e bede weg. In the mighty name of Jesus. No wan limitatie un no sa abi tide na ini a begi. No wan limitatie un no sa abi na ini a begi. In the mighty name of Jesus. No wan limitatie un no sa abi ini a begi. In the mighty name of Jesus. Marakata labadia labanda labadia labanda so. Rekepeti labrada ba shanda labradia labrada ba. Marabakata labradia labrada ba shanda labrada. Labrada ba sanda labra. Ropo koto lobrodo bo shanda bakati araba. Soba de bo ketele brede be. Madia labra gabata labra. Labata labradia labra. Soba de abadia labra. Rekepeti labrada basa. Labrada basa labra. Marada ba shanda labra. Lita kapradi labra. Labrada ba sondo labra. Lepoko toko pradi kapata labradia. Marada ba shanda labradia. Rapakata labrada ba. Marada ba shanda labadia labada ba. Ripa kapata labadia laba. Marata tata kaparaba. Marada ba shanda labadia. Rapakata labadia laba. Rabanda labrado. Repekete lebrebo. Ripakata laba. Rapikiti manda. Marada ba shalaba. Labarabakatra, rapakatlebe, karabatlebe. Precious Holy Spirit, teki abra. Èn gi leiding tide neti. Precious Holy Spirit, teki abra tide neti. Teki ala sani onder controle. In the mighty name of Jesus. Teki ala sani abra onder controle. In the mighty name of Jesus. Teki ala sani onder controle. In the mighty name of Jesus. Maradaba shandala badia la bandaro. Repekete lebrede bo shandala bradia la bra. Malabradia la bra la basadaba. Melelele bo koto shodorebe. Lebede lebrede bo shandala bra. Lebreke pete lebre. Maradaba shandala bradia. Marasuku prada. Maradaba ka shandala bradia la bradaba. La pa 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 ta pa ta pa. Rapakata la bradia la bra. Maradaba shandala bradia la bra. Lepo koto lobrodo bo shandala bradia la bra. Maradaba shandala bra. Iniwan limitatie, we bidden weg in the mighty name of, iniwan spirit fu limitatie, we bidden den weg in the mighty name of Jesus. Labada labradi labradaba shandaraba, labradaba shandaraba. A Bijbel buku e taigi wi, lobiwan, na ini Johannes 10 vers 10. Bekende tekst. De dief komt niet dan om te stelen en te slachten en te verdelgen, sorry. Ik ben gekomen opdat zij leven hebben en in overvloed. Ete wan leisi. De dief komt niet dan om te stelen en te slachten en te verdelgen. Ik ben gekomen opdat zij leven hebben in overvloed. Tu verschillende makti dya. Dungru makti nanga yeye fu Gado. Dungru makti nanga yeye fu Gado, lobiwan. Dungru kon, lobiwan, fu kiri, fu slakti, èn fu vernietig. Kiri, slakti, èn fu verdelg. Typisch a karakter fu didibri. Typisch a karakter, lobiwan, fu dungru. Kiri. Te yu e strijd tegen den demonen, den demonische makti, lobiwan. Na soso disi yere, mi o kiri en, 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 mi o kiri en. Te yu e yere den tori fu den, fa yu e kari den man disi, den satanisten, lobiwan. Dan wan fu den sani san den e taki na, fa yu e kari en, invloeden, oefen invloeden na tapu sma. Trawan ini a verkeer, rij go go naki omeni sma, kiri. Soms tu wagi e kon, e kon van de tegenovergestelde richting. Dan yu e yere taki ini a uitleg fu den sma san gi a uitleg fu a aanrijding, den man taki tot nog toe onbepaalde reden. Plotseling a tra wagi gwe na a tra sei fu a tra wagi. Na a tra sri helft fu a pasi. Èn go go boks nanga, fa yu e kari en, nanga, fa yu e kari en, nanga a tra wagi. No wan sma no sabi fa a tra wagi plotseling go tapu a tra rijhelft fu a trawan, fa a frontale botsing, èn omeni sma lasi libi. Soso wroko fu dungru. Yu e rij e gwe, yu e proberi fu controle a wagi fu a no go dati sei. Plotseling a wagi bigin e gwe na a tra richting. Èn bam! Bam! Èn san kon psa, omeni sma dede ini a aanrijding dati. Na wan plan fu dungru. Den sma dati, den no dede gewoon, ma a slakti den. Slakti den tapu wan bun wreed fasi. Lobiwan, yu denki taki wan lo fu den aanrijding san yu e si e meki dya, a yu denki a gewoon den sma, fa yu e kari en, na omdat den sma lasi controle. San e demonische makti, dungru makti, lobiwan. San e oefen invloed na tapu den sma, teki a stuur abra. Plotseling drai go na rechts, go go boks nanga wan trawan. Yere tegenovergestelde, of a tegenligger san e kon ini tegenovergestelde richting, boks nanga a trawan san e kon. San e makti. San e makti, lobiwan. Furu fu den sani disi e feni presi na ini a verkeer, bika fu san ede, den makti, den wani si brudu. Te wan abi brudu, bika te den feni brudu, dan den kan du den activiteiten fu den, den kan feni presi moro furu. Den kan de moro actief. Den kan teki den, fa yu kari en, den kan wei densrefi moro. Den kan du sani moro, bika so san ede. Te den feni den sani disi, lobiwan. A daarom meki yu te yu go ini a verkeerpoort, fa yu kari en, a wagi fu yu mus de ondro a brudu fu Yesus. A mus de ondro a controle fu a santa, yu e meki a santa, yu e teki a stuur abra. Bika dibri kon fu kiri, pori èn slakti. Shatalabra de rabaraba. Marapa kataraba. Fu belemmer yu. Fu stop yu. Fu yu no man bereik san yu mus bereik. Dus a p'pa disi, ala san mi feni na soso belemmer. Fa yu kari en, limiteer. Dus ala san mi feni na soso suku fu blokkeer sma. Un ben srei gi wan sma esde. Èn a makti taki, a makti e taki nomo taki a man tranga, a man tranga, a man tranga. Èn en na a wani, dus a wani stop a man disi fu en destiny. A no bereik. Geen wonder, lobiwan, omeni sma e man ferstan a roeping fu Gado abra den libi. Omeni sma e man sabi fu san Gado kari den. Specifiek, mi no e taki abra feni wan sani dan yu e du ini a grontapu dya, ma specifiek san Gado kari yu fu yu du na ini en kownukondre. Wan sani san vanuit hemelkondre, san hemelkondre plan fu yu du, èn yu e du en. Bika a feyanti o meki ala muiti, lobiwan. Luku a geboorte fu Yesus. Di Yesus ben gebore. Di Yesus gebore, lobiwan. Luku a muiti. Luku a inzet fu a feyanti, lobiwan, fu stop a meester. Bika a ben sabi taki, ei, no, a pikin san gebore dya na probleem nanga wi. Meki ala muiti, lobiwan, fu stop Yesus. Taki ala den pikin san gebore na ini a periode dati, san a du? Dan a si taki, ei, a no feni a okasi kba èn a no sabi pe Yesus de, san a du? No, un no teki a kans. Un o kiri ala den pikin san a zelfde leeftijd dati, ongeveer, san a Mesias ben gebore. Un e kiri ala, dan un de zeker taki ai, a de na ini sei, a dede. Luku a tori fu Moses ook tu. Geen wonder, lobiwan, taki daarom meki yu e kisi so furu, fa yu e kari en, feti. Daarom meki yu e kisi so furu strei. Daarom meki yu e kisi so furu feti, omdat yu no sabi san Gado kari yu. Yu no sabi a plan san Gado abi nanga yu libi, lobiwan. Luku ala den man. Di, fa yu e kari en, di David ben mus go fu go du a wroko fu en fu bigin, fu den ben bigin salfu en fu a ben mus bigin fu go ini a plan san Gado, luku a feti, luku san den brada fu en e taki, ala sortu sani. Baka dati, a kba nanga Saul dape baka, wan kownu e feti nanga a man nomo nomo fu kiri a yonguman. Bika fu san ede, a man o tron kownu. Cijfer Saul weg. Cijfer Saul weg. Bika a dibri ben sabi taki a man disi o seki a kownukondre fu wi. A man disi o gi wi probleem. A boi disi o gi wi probleem. Cijfer, poti Saul na wan sei. Saul ben de gewoon wan instrument, yu kan taki, ini a anu fu a feyanti. Ma dungru ben de baka a tori disi. Èn a meki ala muiti fu stop David, ma David ben de vastberaden. Kasha brakata labrado bo shoroba. Labrada ba shanda labradi labrada. A ben de vastberaden. Èn Gado ben, a anointing fu Gado ben de abra en tapu, na tapu en. Prakseri taki den ben salfu en. Shata labrada ba, fu a ben kan de kownu. Gado ben salfu en kba, bika a no zomaar a ben e kiri beri nanga. Yu sabi san wani taki fu yu e kiri beri nanga anu, tigri, nanga anu. Yu a no wan normaal sma. Yu a no wan normaal sma. E kiri beri nanga tigri nanga anu. Te wan tigri of wan e val den sani fu yu an. A taki dan a e go baka den. Boi, David ben tof. David ben tof, lobiwan. Èn a daai, so a e go, dan a e slakti den, a e klari den. Wel, a sem Bijbel buku dati taki nanga a tapu slanga nanga scorpion yu sa treden. Èn den no sa du yu noti. A selfde Bijbel buku dati e taki, fa yu kari en, winsi a heri legre makti fu a feyanti opo tegen yu. Ei, bri, mi san mi e taigi yu, a didibri no man du neks nanga yu te leki a feni wan olo ini yu. Te leki a feni wan olo fu kon kori yu. Te leki a feni wan olo fu du wan sani nanga yu. Te leki a fu kisi yu kon tapu a presi fu kan du wan sani nanga yu. Masakata labradaba. Ma efu yu de na tapu a presi pe Gado wani yu, yu de ini a lijn fu a santa yeye, yu de ini lijn nanga Gado, a no man du yu neks. Yu abi son sma srefi. Soso a begi fu en wawan, winsi a no de tapu a presi, winsi a begi fu en wawan e gi a feyanti problem. Ei, shakata labrada baba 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 baba. Kwa labrada labrada baba baba baba. Rapakata labrada labrada ba shanda labrada ba shanda labrada ba. Ma rapakata labrada baba baba. Rapakata labrada ba kata labrada ba. O shata kabrada ba. O yere ya taki den e begi gi den heksen no. Rapakata labrada, den hori den dienst fu den. Wel, wi o sori den. Shakata labrada ba. Den mus libi wi nanga rust. Èn wi o teki wi presi. Ma labrada ba shanda labrada ya labra. Arki dya. Dan a taki, a makti disi e taki, a bandi tranga, yu sabi o langa wi e meki moiti fu kiri a man disi, wi sabi o langa wi e meki moiti fu kiri a man disi, wi sabi o langa wi e meki moiti fu kiri a man disi. Un no man kiri a man disi. Soms un wani du wan sani nanga a man disi, ma te a man disi lobi a salfu en na tapu en. Mi ben taigi un kba taki ala dei yu mu e salfu yusrefi. Mi na ala dei mi e salfu misrefi. Yu mu e salfu yusrefi ala dei. Anoint yusrefi, lobiwan. Bika a salfu oli fu Gado, lobiwan, abi power. A no gewoon oli nomo. Teki en begi na en tapu a santa yu e teki abra. Èn lobiwan, te yu opo yu mofo fu begi, sani e psa. Sa prakata labra di labra. Esde a ben moi fu luku. Shakata labra fa Gado ben poti a boi disi frei. Shata labra di labra daba kata sa labra daba. A e du leki a makti fu dungru disi e du leki na fa yu kari en, leki na a boi ben e taki, terwijl na en ben e taki. Te nanga lasi. Leti ini mi oso dya. Te nanga lasi, a taki san, mi no sabi fu saide meki, mi no sabi fu saide meki mi kon dya. Mi no sabi fu saide, mi taki oké, disi na a moro bigi mistake san yu meki fu kon ini a oso disi. A taki san? U ontdek mi, u ontdek mi, u ontdek mi san, u ontdek mi, u ontdek mi. Shakata labra daba sandraba. San a makti disi ben e du? Dan a makti disi teki a heri boi disi en heri ede, a boi no sabi san a mus du, dus te a hori en, a taki den seni wan aantal makti fu kon tapu a boi. Ma den no ben man feni, den no ben man du neks nanga en. A taki, di den no man poti a wroko, dan en kmopo kon now. En kon now fu kon klari a wroko. A taki ma den ben teki, a taki den teki den ten, a no tide, omeni yari den e bow op, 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 den e bow op e kon, den e bow op e kon, den e bow op e kon. A taki ma a si taki den tra man no ben man du a wroko, dan ensrefi kon. Èn en nen na Watra. Èn a lobi, a ben de so verstel, efu yu ben de verstel fu luku fa a boi disi, a man e dringi watra verschrikkelijk. Moro dan 5 kande liter watra e gwe, constant a man e dringi watra, constant a man e dringi watra. Èn a makti disi taki na a watra disi ben de a sani san a e gebruik fu voeden seri en, taki a boi disi dringi a watra, dan a e kisi power. A e kisi power fu kan du en sani. A taki ondro watra mi kmopo kon. Marine Kingdom. A ten san mi taki o, yu si a marine, a taki waa, a no sabi pe a poti ensrefi. Lobiwan, mi anga wan tra man fu Gado ben de dya, san o bromi en? San o bromi en? Un bromi, un bromi, a wani gwe, mi taki no, wakti. Tide yu no e gwe, te wi e bomi yu a e gogo. Un bromi en so, un dana taki a no ben abi taki tra kans. Baka dati, ne un yagi en gwe, baka di un yagi en gwe, want a e hori a boi disi gedachtelijk, a boi e wani law. Lobiwan. A ten san un yagi en gwe, di a boi frei. A taki, mi firi wan rust ini mi ede. Mi firi wan rust ini mi ede. Bika fu saide, en makti ben de dape. Bepaalde sani na ini yu libi. Bepaalde presi na ini yu libi. Yu e firi wan drukking, yu e firi wan hebi, yu e firi taki wan sani no bun dape. Makti fu dungru de dape. Tide neti by the power of the Holy Ghost, wi e sutu a faya go dape. In the mighty name of Jesus. Wi e sutu a faya fu a santa, Holy Ghost fire. The mighty name of Jesus. Trawan fu yu na yu kindi. Trawan fu yu na yu enkel. Trawan fu yu na yu futu. Trawan fu yu na yu ati. Trawan fu yu na yu bere. Makatalabadi alabandalabandi orobokoto shandalababa. Impotyu anu dan yu bestraf den. In the mighty name of Jesus. Lakatalabradi alabradaba shandalaba. Rapakatalabradaba. In the mighty name of Jesus. Bepaalde sani yu e si e sori leki na wan gewoon sani dya, ma ini a geestelijke wereld a abi wan betekenis, lobiwan. A abi wan betekenis, a abi wan extra, bijzonder, apart betekenis na ini a geestelijke wereld. Èn efu yu no ferstan, yu de nanga saki. Labradaba shanda, labradaba shendribo. Labradaba shandaba. Mi taki bepaalde sani yu e si e psa na ini yu libi dya. A e sori leki na wan. Someni langa yu no ontdek en. Lobiwan, yu de nanga saki, yu de geleverd. Wenki wan sma tide taki ei. Shakata labradi labradaba shanda labradaba. Bepaalde, yu no mus e teki sani gewoon. Yu no mus e si sani gewoon lichtelijk. Yu no mus e si bepaalde sani gewoon, lobiwan. Bepaalde sani yu e si leki na wan gewoon sani dya. Na wan sani na yu e presi. E plei wan rol dape san yu no e begrijp. Èn yu mus begi Gado, mi ben taigi wan leisi kba taki mi e begi Gado fu a opo yu ai fu sabi san e psa na yu e presi. Yu mus e begi Gado fu sabi san e psa ini a geestelijke wereld nanga yu libi. Marata kapradi labradaba. Bikasi yu abi bepaalde kresten, den no e span. Shata labradaba. Den no e span, den no e si sani leki wan, fa yu kari en, na gewoon den e si ala sani gewoon, no, fa a go dan a go, fa a go dan a go, fa a go dan a go. Ma wan kresten sa ferstan en yeye presi. Wan kresten sa ferstan en yeye sabi taki un mus de seriusu. Un no man dyompo nanga Masra. Un no man, fa yu kari en, un no man onderschat a geestelijke wereld. Bikasi den p'pa dati de luru luru, soso luru. Eenmaal fu den luru fu val yu aan, fu du sani nanga yu, fu teki abra, fu controle yu, fu du sani na ini yu oso, fu du sani nanga den pikin fu yu. Kalabra de ala, sani no e psa zomaar. Soprado koprede lelele. So yu no man de teki kans, lobiwan, dan yu leki wan kresten no e begi. Repo koto kopradi labradaba shanda labradi alaba. Yu no man teki kans leki wan kresten dan yu no e begi. Masu teke parika pata labradaba. Oké, ik weet het niet hoor, pastor. Ik weet het niet. Ik krijg vaak hoofdpijn. Ik heb altijd hoofdpijn. Shokata labradi alaba. Lepo koto lobrodobo shanda labradi alabra. Masuta kapradiba. Soba de bokoto. Na hoog tijd den kresten kon sabi now taki ei, na ini wan battle wi de. Seboto kopadi arabadaba shendelebrelebe. Melebreketelebrelebo shandalabralaba. Yu e yere vaak, lobiwan, taki den man e prepare. Lakatalabradi araba. Den man e prepare fu kon val yu aan. Den man e prepare fu kon val bepaalde man fu Gado aan. Den e prepare fu kon du sani nanga yu. Ma mi taki by the power of the Holy Ghost. Moropo kotrobo. Wi e broko den makti disi. Wi e vernietig den makti disi. In the mighty name of Jesus. Wi e vernietig den makti disi. In the mighty name of Jesus. Marakata kapradi labradaba sanda labradio. Lepekete lebredebo sanda labradi alabraba. Makata labradi alabradaba shanda labra. Lobrodobo sendelebre. Likapata labradia. Soba debo kotabaya. Meledebo shanda labra. Leprokoto lobrodia. Masuteke pradia. Marata kapradala. Mi e naki iniwan tegenwerking. Mi e broko iniwan tegenwerking. In the mighty name of Jesus. Mi e broko iniwan tegenwerking. Iniwan yeye fu slakti. Iniwan yeye san wani verdelen. In the mighty name of Jesus. Mi e broko den wroko in the mighty name of Jesus. Mapakata kapata kapati kapata labandi alabralaba. Rapakata labradi alabralaba kata labralaba shanda labralaba. Malabradaba labralaba. Ropokoto lobro. Lebelebo kotosha. Ripakata labradia. Marata kapradia laba. Labradaba shanda laba. Lapata padia laba. Sobaria laba. Mariko pota laba. Mararaba shanda laba. Lepokoto kopradia laba. Marakati abrakaba. Sobaria labra. Lepekete lebre. Edabradaba shanda laba. Labradaba. Ruprakata laba. Matiki pada. Malabradaba shanda laba. Malabradaba. Labradaba shanda laba. Malabradaba. Lepekete lebre. Iniwan presi. Iniwan yeye. Rapakata labradia laba. Maradaba shanda laba. Iniwan yeye. Rapakata labradia laba. Bepaalde sma kan de taki na internet. Na internet e gi problem. Bepaalde a na internet srefi. Na wan aanval. Rapakata labralaba. So yu abi fu teki a wini. In the mighty name of Jesus. Yu sabi fa mi bo stel misrefi op. Efu mi e begi ala neti, lobiwan, èn mi si taki mi no man begi moro, want i sa, a moro betre mi no, a internet no de. Mi e begi mi wan. Bika san ede, wan belemmering de ergens, wan hinder de ergens. Lapakata labradaba. Yu abi bepaalde sma, yu e kisi krin dren, openbaring. O langa yu no kisi wan krin openbaring. A feyanti fufuru a sani dati fu yu. A e blokkeer yu. Fu yu no man kisi de juiste dren. Ma by the power of the Holy Ghost. Ma rapakatraba. Wi e teki autoriteit nanga gezag. Wi e teki autoriteit nanga gezag. In the mighty name of Jesus. Ala san abi fufuru fu yu, wi e teki den baka. Ala san abi fufuru fu yu. Efu na yu financiën, efu na yu business, ala san abi fufuru fu yu, yu moni. O rapakata. Wi e teki den baka. In the mighty name of Jesus. Mapakata labra dia labra. Efu na yu bepaalde wan fu yu ben gwenti faste ala wiki wan leisi. Shapakatraba, o langa yu no faste. Trawan kan de 3 mun langa yu no faste, 4 mun langa yu no faste. Rapakata labra daba. Rapakata labra, no fergiti. Ma rapakata labra dia labra daba. Kapra da labra, satra wi de ini faste. Ma rikopota labra dia laba. Ma rapakata labra. Vooral fa un de na ini lockdown. Lobiwan, meki ten gi Gado a dei dati, teki ten a heri dei dati. Shapakata labra. Fu go ini a presenti fu Masra. Fu go ini a presence fu Masra. In the mighty name of Jesus. Makata labra dia. Ma labra daba. Lobrodo bo shanda. Ma rikopota labra daba sha. Ala san abi fufuru fu yu, wi e teki den baka. Yu sabi taki yu abi a power fu teki den. Yu sabi taki yu abi a power fu teki den. In the mighty name of Jesus. Wi e teki alamala baka. Wi e teki alamala baka. Wi e teki alamala. Wi e teki alamala. Wi e teki ala. Trawan fu yu e gwe nanga yu vrede. Ini oso yu no abi rust, yu no e lafu. Soso problem, soso problem. Bika san ede, a gwe nanga a vrede fu yu. Ma rapaka, ma tide neti, by the power of the Holy Ghost, wi e teki en baka. Iniwan sma san a feyanti ben gwe nanga yu vrede, wi e teki alamala. In the mighty name, mi taki wi e teki alamala. In the mighty name, mi taki wi e teki alamala. Mi taki wi e teki alamala. Mi taki wi e teki alamala. In the mighty name of Jesus, mi taki wi e teki alamala. In the mighty name, yu makti fu dungru, by the power of the Holy Ghost, mi e teki alamala baka. In the mighty name of Jesus. Ma rapakata laba, rapakata labra daba, yanda labra daba, ma labra daba, yanda labra. In the mighty name of Jesus. Ma labra daba, ma rapaka. Sowan fu yu a sani de boter. Tussen wi leki uma nanga man. Sowan fu yu a sani de boter. Tussen pikin nanga p'pa. Of tussen m'ma nanga pikin. Ma rapakata laba, lipakata. Ma tide neti by the power of the Holy Ghost. A autoriteit nanga a gezag san Gado na gi wi. In the mighty name. Wi e teki en baka. Wi e teki den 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 baka. Wi e teki wi blijdschap. Wi e teki wi goddelijke rust. In the mighty name of Jesus. And we worship. Labadia labradaba sandaraba. Marapakata labradaba. Labradaba sandaraba. Marapakata. Lobiwan, terwijl wi e begi, lobiwan, yu mus opo begi. Mi taki yu no mus don. Bepaalde sma e don e begi. No! Sortu sma e de a so, so dati e go a feti, dan yu don a gron e feti. Ma papa, yu mus opo. Ma labradaba sa. Ma labradia labradaba. Rapikiti manda labradaba. Ropa kata kapradia. In the mighty name. Yu mus teki den sani fu yu san feyanti fufuru. Bepaalde sani fu yu no man feni. Na fufuru a fufuru en. Mi a kata labra. Ma yu mus teki en. Mi taki yu teki en. In the mighty name of Jesus. Mi taki yu mus teki en. In the mighty name of Jesus. Mi taki yu teki en. In the mighty name of ala sani. Èn te yu e go teki, yu mus teki en nanga geweld. Maraba, yu no e onderhandel. Yu mus teki en nanga geweld. In the mighty name of Jesus. Mapakati kapata labadia labanda labra. Sobade kepete lebrede bo shanda labradia. Morapakata labradia labrada ba shanda laba. Mapakata kapa ibo kotolo brodo bo sherebe. Mapakati manda labadia. Mapakata labrada ba. Ma labrada ba. Yu mus teki abra, lobiwan, na ini yu omgeving. Mariko pota labradia labrada ba shanda labradia labra. Maprakata labra. Wan sabi gi mi wan tori, lobiwan. Rapakata laba. Taki ini a omgeving pe a e tan. De meeste fu den umasma dape den man e gwe libi den. Shata kaprada laba. De meeste fu den umasma dape den man e gwe libi den, plotseling den gwe libi den. Shata labra, wan sani e psa dape. Ma rapakata laba, mi taki wan sani e psa dape. Mapakati pokoto. Ripakata labra laba. Na leki ini wan bepaalde gemeente. Wan bepaalde sani e feni presi nomo. Wan bepaalde sani e herhaal na ini a gemeente. Wan bepaalde sani e herhaal na ini a ministry. Ma rapakata laba. Wan bepaalde makti de dape e fufuru den sma. Te leki un ontdek en. Someni langa un no ontdek en. O rapakata labra dia labra laba. Ma rapakata labra laba. A o tan du a sani dati nanga wi. Daarom meki yu mus broko doro. Yu mus teki abra. In the mighty name of, yu mus broko doro, yu mus teki abra. Proberi fu luku san e rigeri na ini a omgeving pe yu de. Yu mus teki abra. A no man abi impact na yu tapu. By the power of the Holy Ghost. Mapakata labra di labra daba shanda labra. Lepre de bo shete ke pra di labra labra. Malabra di labra daba shanda labra di labra. Maraprakata labra di labra daba. Lobro dobo shanda labra di labra. Mi kapata labra. Mi taki teki abra. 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 Iniwan man. Rapakataba. San e libi na ini a omgeving dape. Wi e teki wini gi yu. In the mighty name of Jesus. Iniwan man. Malabra daba. San e libi na ini a omgeving dape. Ini Hannahslust dape, ini a nieuw project. Labra daba, stap de een of andere manier. A feyanti e kon suku fu puru yu na oso. By the power of the Holy Ghost. Wi e teki wini gi yu. Mi taki wi e teki wini gi yu. In the mighty name of Jesus. Wi e broko a invloed dati. Wi e broko a invloed dati. Efu na wan makti fu dungru e rigeri ini a omgeving dati, wi e teki a wini. Efu na wan force, wi e teki a wini in the mighty name of. Mi taki wi e teki a wini, abra. In the mighty name of Jesus. Wi e broko en invloed. Wi e broko en makti. Wi e broko en power. In de machtige naam van. Wi e broko en invloed. Wi e broko en power. In the mighty name of Jesus. Wi e broko en makti. Wi e broko en invloed. In the mighty name of Jesus. Mataka pradi kopo talabrada baba. Iniwan makti fu dungru na ini a nieuw project, na ini Hannahslust dape. San e opo tegen den man fu den sma. Op de een of andere manier e puru den man na ini oso. Mi taki tide, by the power of the Holy Ghost, wi e naki den makti broko. Wi e naki den power broko. Wi e naki den makti broko. Mi taki wi e naki den power broko. In the mighty name of Jesus. Wi e seni den go baka terug. Wi e seni den go baka terug. In the mighty name of Jesus. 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 Den sma dati san e begi nanga wan momenti disi. Opo snapu èn teki yu presi. Opo snapu èn teki yu presi. In the mighty name of Jesus. Lapa katraba. In plaats fu Masra. Gado tyari a man kon baka. Papa. Gado e si. Oh yeah. Sortu teki yu presi. Stop krei. Figi ai. A e taki no, mi o dili nanga yu, because mi abi a makti, mi abi en na ini mi, mi abi a power na ini mi, mi o dili nanga yu, mi o vernietig yu, mi o priti yu, ma rabakada, mi o priti leki fa David ben e priti den beri, fa David ben e priti den tigri, fa David ben e dili nanga den sneki, fa David ben e dili nanga den. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Wi e wini yu, wi e wini yu, wi e wini yu. Iniwan yeye fu hekserij, iniwan yeye fu hekserij san opo, rapakata, pe den e diri, pe den e fasta fu du sani. By the power of the Holy Ghost, wi e naki den broko, wi e naki, wi e tyari verwarring. In the mighty name of, wi e teki autoriteit na gezag. In the mighty name of Jesus. Iniwan plan fu den, wi e cancel en. Mi taki wi e cancel en. Mi taki wi e cancel en. By the Holy Ghost. Holy Ghost fire. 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 In the mighty name of Jesus. Marapaka. In the mighty name of, wi e vernietig den. Wi e vernietig den. Wi e vernietig den. Iniwan lucht, ini a luchtruim, na loktu. Wi e verklaar en. Labrada, a brudu fu Yesus. Wi e verklaar a brudu fu Yesus. Wi e verklaar a brudu fu Yesus. In the mighty name of Jesus. Kalabrada baba. Begi, begi, begi. Lika pata labrada. Marata kapradi labrada bashanda labra, labrada bashanda labradia, marakata labradia, soprada bakata labra, labrada, wi e wini yu, mi taki wi e wini yu, mi taki wi e wini yu nanga ala so sani, wi e wini yu nanga a brudu, mi taki wi e wini yu nanga a nen fu Yesus, wi e wini yu in the mighty name of Jesus, nanga wi getuigenis, wi e wini yu, mi taki wi e wini yu in the mighty name of Jesus, wi e wini yu in the mighty name of Jesus. Marapakata, iniwan limitasi e broko, mi taki iniwan limitasi e broko, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Makatalaba dialaba ndalaba. Sobade bokotolobro. Ere bokotoliabra. Mararaba shandalabra. Ekepeti kiparaba. Ekaparaba katia. Mararaba shandalaba. Malabradaba shanda. Repokota. Marikopota. Malabradaba. Wi e wini. Ala san wi ben abi. Ala san a feyanti ben fufuru. Wi e teki alamala baka. Ala san a ben plan. In the mighty name of Jesus. Fu kiri. Mararaba shandalaba. In the mighty name of Jesus. Lakatalabra dialabradaba shandalabra dialabradabas. Labrakatalabra dialabradaba. Labradaba shandalabra dia. Marapakatalabra. Maratakabra. Terwijl un ben stress de gi a yonguman, a maki taki de. Te a man dya e worship, a sa di e gi mi problem. A sa di e gi mi problem. Dyabon disi e worship, a sa di e gi mi problem. Lobiwan, yu no sabi sortu power yu abi. Terwijl yu e worship, uit a dipi fu yu ati. Winsi yu sten no moi, ma uit a dipi fu yu ati. Opo yu Gado de. Mi Gado, den makti abi problem. Den makti abi problem. Daarom meki den e belemmer wi fu un no man worship. Daarom meki den e belemmer wi fu un no man begi. Labradaba. Luku ini den gemeente, lobiwan. Omeni sma e go a begi. Te begi yuru doro, omeni sma e begi. Soso aanvallen. Soso aanvallen. Den tyari den go tapu wan doro wan presi. Fu sonde wan den kan e go a kerki. Dan a kba. Ma mi taki, ma tide neti, wi e teki a wini. Wi e teki ala wi begi libi. Ala wi begi libi, wi e teki den baka. Mi e begi tide ini a mighty name of Jesus. Go na a Gado fu ala gado. Iniwan sma san ben verslapen ini begi, mi e begi by the power of, meki Gado wiki den. Meki Gado seki den. Meki Gado wiki den. Meki Gado seki den. Meki Gado wiki den. In the mighty name of Jesus. Meki Gado seki den wiki. In the mighty name of Jesus. Meki Gado wiki den. In the mighty name. Efu den ben de na ini wan, meki Gado gi den wan dren tide neti. In the mighty name of Jesus. Meki den wiki. Meki den opo. By the power of the, meki den opo. Meki den opo. In the mighty. No wan limitatie. In the mighty name of. Efu a yeye fu dede ben e waka na den baka fu kon du sani nanga den, by the power of the, mi e naki a yeye dati broko. Mi e ferditi a yeye dati. In the mighty name of. Masata kapadia. Matalabra deba. Winsi pe den de. Winsi pe den de. Winsi pe den de. Den no abi no wan kibri presi. Den no abi no wan hiding place. By the power of the Holy Ghost. Marata kabrala. Marata kabra. If you touch me, if you touch me, you die by accident. In the mighty name of Jesus. If you touch me, den makti fu doro, you die by accident. In the mighty name of Jesus. Mapakata kapati kipata kapalabanda baso. Lepekete lebre de bosa. Repekete ke prade alabra. Lapakata laba. Labrado bosha laba. Labrada baba. Orapaka. Touch me or die by accident. In the mighty name of Jesus. Mi taki touch me, you die by accident. In the mighty name of, touch me, you die by accident. In the mighty name of Jesus. Masata kapa dibaha. Mataka pati kapa. Marata kapa. In the mighty name of Jesus. Malabraraba. In the mighty name of. Meki a yeye fu Gado, meki a wiki den. In the mighty name of. Meki a wiki den. In the mighty name of. Mi taki meki a wiki den. In the mighty name of. Meki a seki den bedi. In the mighty name of. Meki a seki den bedi. In the mighty name of. Meki a seki den bedi. In the mighty name of. Meki a seki den bedi. In the mighty name of. Pasakapa. Laba. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Masata kapa di baka. Malabra kata kapra. Leboto kopla di labra. Sobadaba di araba. Iniwan activiteit fu dungru lontu yu, mi e rem den. Mi taki mi e rem den. Mi taki mi e rem den. Mi taki mi e rem den. In the mighty name. Den no sabi power. Mi e rem den. In the mighty name of Jesus. Mi e rem den. Mi e rem den. In the mighty name of. Masata kapradia. Malabra daba shendrebe. Likopota labra daba shandalabra. Likapatalabraba. Mi taki mi e rem den. In the mighty name. Mi taki mi e rem den. In the mighty name. Labra kapatalabra. Orapa katalaba. Labraraba. Iniwan demon san wani touch yu. Iniwan demon san wani touch yu, meki den langa den anu go. Die by fire. Die by fire. Die by fire. Die by fire. Meki den engel san e bewaak yu. Marababa. Meki den deal nanga den. In the mighty name of. Meki den deal nanga den. In the mighty name of. Meki den deal nanga den. In the mighty name of. Mi taki meki den deal nanga den. In the mighty name of Jesus. Sapakata labradia labrara. Mosakata kapradia bakata labradia. Mosata kapradia labrara. Morabrakata labradia. Mosata kapradia. Ekapata labradia. Sobade bokota. Meteke pradira. Marapakata labraraba. Marapakata labraraba. Subarabaka. Labraraba shedebe. Lepeketrebe. Masuteke pradia. Mataka prada labra. Labraraba sharaba. Labraraba. Lobiwan, begi, lobiwan. Begi leki tide a laste begi. Rapakatraba. San yu o begi fu teki wini, abra den makti fu du. In the mighty name, mi taki begi begi. Masata kabra, in the mighty name. Balabra di alabra, in the mighty name. Masata kabra, labra da bashara. Urapaka, urapaka, urapraka. Opo feti, in the mighty name. Mi taki opo feti, in the mighty name. Labra da ba, feti, na kofu, in the mighty name. Ala san yu e du, a abi en plek, na yeye presi, in the mighty name, in the mighty name, in the mighty name. Masata kabra, likapata, maladaba, olabradaba, labradaba, labradaba sa. Iniwan yeye san e suku fu touch yu, meki a dede doro accident, in the mighty name. Die by accident, in the mighty name of Jesus. Iniwan spirit san e fali yu aan, in the mighty name. Wi e teki a wini, in the mighty name of Jesus. Mapakata kabayo. Madaba sete ke pradi alabra. Soba de boko talabra di alabra. Masata kapata prada. Malabra daba. Morata kaprada. Marata kaprada. Mi e kwinsi yu. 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 In the mighty name. Rapaka. Mi e tai yu onlosmakelijk. Mi e tai yu onlosmakelijk. Mi e tai yu taki yu no e lusu. Mi e tai yu taki yu no e lusu. Mi e tai yu taki yu no e lusu. Mi e tai yu taki. Èn mi e seni yu go na dorplan. In the mighty name. Fosi mi seni yu gwe, mi e seni faya gi yu. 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 Mi e seni faya. In the mighty name of Jesus. Malabrada baba. Lobrada bashe. Malabrada ba. Luka patra. Lobiwan, begi. Mi taki begi. Teki yu presi, lobiwan. Labrada ba. Stop fu fringi wan lawlaw kofu. Stop fu fringi wan lawlaw begi. Marataka. Maradaba. Redebosha. Maradaba. Mi e yere wan sten taki no. Wi abi fu move. Wi abi fu move. Èn so blessing. Wi abi fu move. Hey, kowlo. Rapakata. Marata. Mi e si makti e lusu. Mi e si makti e lon gwe. Rapaka. Maradaba. A feti. A doro a lef. Meki den lon. Ma mi e seni faya gi den. Un de na den baka. Wi e go na den baka. Ini a spirit. In the mighty name. Èn wi e seni faya gi den. In the mighty name of Jesus. Wi e seni faya gi den. Yu no abi no hiding place. Yu no man kibri. Presi no de fu kibri. Marataba. Presi no de pe yu sa kibri. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wi e seni faya gi yu. Wi e broko yu makti. Wi e vernietig yu. Wi e leg yu lam. In the mighty name. Pe yu e go. No. Oh, no drai feti. Oh, rabaka. Tide neti wi e deal nanga yu. In the mighty. Yu siki yeye. Yu yeye fu siki. Yu yeye fu swakte. In the mighty name. Yu yeye fu armoede. Wi e deal nanga yu. In the mighty. Yu na a keuze. Wi e broko yu invloed. Wi e broko yu power. By the power of the Holy Ghost. In the mighty name of Jesus. Wi e broko yu makti. Makata labra di labra da bashanda. Soba de boko toba di araba da basaha. Mete pete kepeti araba da ba da bashi araba da ba. Soba da ba di araba da ba da ba. Soba de boko tolobro do bo sherebo. Elebo tolobo di araba da ba di araba sa. Masata kapati oboko tasa. Ai firi. Mi e firi wan sani mi benasta. Marada basa. Marada basa daba. Mi e firi leki mi o priti a feyanti tide. Mi e firi leki mi e priti a mindri. Mi e firi leki mi e priti. Ita mi e firi leki mi e priti. In the mighty name. Mi e firi leki mi e priti. In the mighty name of Jesus. Marada basa daba. Repoko talabra. Marada braka talabra. Labra da basa. Labra da basa dalabra. Lepeke telebre bosa dalabra. Marata kapra daba. Ala den black fe, ala san ben seti, ala san ben taki yu e libi. Tide neti, mi taki by the power of the Holy Ghost. Labra da baba, mi e priti alamala. In the mighty name of Jesus. Mi e priti ala den plan fe. In the mighty name of, mi e cancel alamala. Mi e priti alamala. In the mighty name of Jesus. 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 Kalabradaba, labradaba shana. In the mighty name of Jesus. Marapakatalaba, labradaba shana, labradaba. Sister, no neem me kwalijk. Wan sister ben taki mi e taki in the mighty name of Jesus. Labrada, mi e bedoel in the mighty name of Jesus. Lapakataba, marapakate, maraba. Mi e priti ala den plan, mi e cancel ala den. Ala san ben poti tapu papira. O fu kon du, fu plan. Rapaka, tide wi e priti alamala, wi e cancel. In the mighty name of, mi taki wi e priti alamala, wi e cancel alamala. In the mighty name of Jesus. Mapakata labradi labrada bashanda labradia. Mosa pakati kapata labradia labra. Sobada badia labadaba. Lebeke telebrede boshadaba. Labrada bashadaba. Fa mi e si disi. Sister Baneti. Labrada bashanda labrada. Rapakata labrada bashadaba. Labrada bashanda labrada. Labrada bashanda labrada. Wait, Janice. Seti yusrefi fu wan getuigenis. In the mighty name of, seti yusrefi fu wan getuigenis. Rapakata. Janice Baneti. Rapakata. Dati na san mi e ervaar a momenti. Seti yusrefi fu wan makti getuigenis. In the mighty name of Jesus. Malakataka pradi labrada bashanda laba. Marapakata labradi lebredo bo shederebe. Mitaka pa labradi labrada basha. Marapakata labradi. Ropo kotolobro. Bepaalde sani, lobiwan, san e sorgu eenvoudig na ini a libisma ai. Ma ini a geestelijke wereld, lapakata labra, a abi wan bigi impact. A abi wan bigi power. Na leki fa mi du a sani so de. A so leki na wan gewoon sani, na leki wan blaadje. Rapakata labra. Na wan geestelijke handeling, geïnspireerd door a Santa Yeye. Marapakata labra. Lita kaparo. Leboto lobradia. Rapakata labra. Marapaka. Labradaba. Labradaba. Ferwari en ini a kampu fu a feyanti. Ferwari en ini a kampu fu a feyanti. Ferwari en ini a kampu fu a feyanti. Yu taki ferwari en ini a kampu fu a feyanti. In the mighty name of Jesus. Masata kapadi kapatasa. Malaba kata laba di alabanda laba. Soba de bokoto lobrodo bo shanda labradi. Labata labradi labrada basa. Ipakata labradi labrada bashanda labra. Marata kaprada labra. Mi e proclameer winsi pe te yu de wini. Mi e proclameer overwinning abra yu. In the mighty name of Jesus. Mi taki mi e proclameer overwinning abra yu. In the mighty name of Jesus. Matiki palabranda basota labradi labra. Here der Heerscharen. Masra fu ala masra. God o Father. Seni overwinning gi a people fu yu. Seni overwinning gi a people fu yu. Seni den antwoord kon, Masra. In the mighty name of Jesus. Terwijl wi e broko ala den invloed fu dungru. Terwijl wi e broko ala den belemmering. Terwijl wi e broko ala den tegenwerking. In the mighty name of Jesus. Den antwoorden fu wi e kon vrij. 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 The mighty name of Jesus. Arki mi dya, lobiwan. A overwinning, lobiwan. Te yu e begi fu wan sani, a begi fu yu e doro Gado. Èn Gado e seni a antwoord kon. Ma den makti, lobiwan, na ini a hemelse gewesten e kon, dan den e kon suku fu belemmer a antwoord fu yu. Prakseri a tori fu Daniel. Den e kon, dan den e belemmer a begi fu yu. Fu yu no man kisi a juiste antwoord. A daarom meki yu mu e begi taki iniwan yeye san e blokkeer yu. Trawan den e kon nanga limitatie. Den e limiteer yu fu a begi fu yu no man abi. Eigenlijk san yu aksi yu no man kisi en compleet. Yu e kisi wan pikin pikin pikin, small small, den man e taki so. Wan pikin pikin sani, yu kisi wan sani. Dan yu e de tevreden kba, no. Ei, te yu kisi doorbraak toch, yu srefi no e ferstan pe den sani e kmopo e kon miti yu. Pe den, fa yu e kari en. Te yu kisi doorbraak toch, a e sori. Yu e ervaar en. Yu o no wan ervaar en, ma yu o si en. Kalabradi, labradaba, shanda, labradaba. Labradaba, shanda, laba. So Gado, lobiwan, de klarklari fu piki a begi fu mi nanga yu. Maar het zijn de machten in de hemelse gewesten. Shata kabradi labradaba. A de den makti, lobiwan, san e kon fu kon stop mi nanga yu. Ma tide neti by the power of the Holy Ghost. Mi taki tide by the power of the Holy Ghost. Shata kabradi labradaba ba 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 ba. No wan sma no sa de gelimiteerd. In the mighty name of Jesus. No wan sma no sa de gelimiteerd. Trawan, ini yu gezondheid, small small. Yu gezondheid, afu afu, swaki swaki. Kalabradi labra. Trawan, fu yu sensi trow, yu no man geniet fu yu trow. Soso beperking, soso beperking, soso tegenwerking, soso ala sortu sani. Ma tide in the mighty name of Jesus. Mi taki in the mighty name of Jesus. Mi taki in the mighty name of Jesus. Mi e naki ala den makti dati broko. Iniwan sma san no abi rust na ini yu huwelijk, mi e vernietig ala den makti dati. Ala den yeye fu huru, ala den yeye fu hurerij na ini a gezin fu yu, mi e naki alamala. Tide mi e stop alamala, mi e vernietig alamala. In the mighty name, mi e broko ala den invloed. In the mighty name of Jesus. Mi e tai den yeye dati in the mighty name. Èn mi e proclameer overwinning in the mighty name. Raba. Sopata kapadaraba. En wan kon bepaal. Rapakatalabradialabraba. En wan kon bepaal san mus san na ini wi. En wan kon bepaal san mus san na ini wi. Mi taki a no dya. Likapataraba. Luku san e psa, lobiwan, luku san e psa. Luku san ben psa nanga Yesus tapu a meer. Nanga den disipel. Fu den ben go tyari a doorbraak gi a wan fu den man dape. Na san ben de belast na a tra sei fu a meer. Luku omeni storm. Luku omeni storm, lobiwan. Luku omeni storm, lobiwan. Tapu a meer. Soso fu wan, fa yu e kari en, wan doorbraak gi wan lawman. Èn baka di den begi gi a frei. Masu teke padi awa katalabra dia. Mi taki in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Iniwan sma san mus frei ini un famiri, by the power of the Holy Ghost, meki den frei. In the mighty name of Jesus. Efu sma de nanga law na ini a famiri fu yu, mi taki in the mighty name of Jesus, wi e teki a wini gi en. In the mighty name of Jesus. Mi taki wi e teki a wini. In the mighty name of Jesus. Mi taki wi e teki a wini. In the mighty name of Jesus. Mi taki wi e teki a wini. In the mighty name of Jesus. Yu sabi taki a yeye fu krankzinnigheid. Yu sabi taki a yeye fu krankzinnigheid na wan, yu sabi taki krankzinnigheid na wan spiriti de ini den sma. Na wan spiriti. Na omeni sma o go begi gi so kba. San ben abi a spiriti dati, di a law, fa yu kari en, LPI. Go begi dape, begi gi den, begi gi den. A momenti san den frei, direct den kisi densrefi. Kalabra de alabra. Yeye fu krankzinnigheid. Iniwan lawman ini yu famiri, iniwan sma ini yu famiri san a yeye dati teki abra. In the mighty name of Jesus. Mi taki in the mighty name of Jesus. Eigenlijk lawman no e bestaan. Na a yeye fu krankzinnigheid e teki a sma abra. In the mighty name of Jesus. Mi taki mi e poti en frei. Mi taki mi e poti en frei. Mi e spreek en frei. Mi e spreek en frei. In the mighty name of Jesus. Mi taki mi e spreek en frei. In the mighty name of Jesus. Mi taki mi e spreek en frei. In the mighty name of Jesus. Malakata labadi alamanda labaso. Shabada bali alabanda labradi alabrada basa. Rapakata labradi alabrada bashanda labra. Malabrada bashata kapradi alabrada ba. Maraprakata labrada baba baba. Labrada bashanda labradi alabrada ba. Mosata kapradi kopota labraba. Mariko pota labra. Ipakata sapakateleba. Meteke pradi alabrada basanda labradia. Malabrada ba. Yu granpikin, yu pikin, yu granpikin, den mu frei. Mi taki yu pikin, yu granpikin, den mu frei. In the mighty name of Jesus. Den mu dini Gado. Wini yu famiri gi Yesus. Yu nanga begi, lobiwan. Èn ferteri abra Yesus. Yu kan wini den gi Yesus. In the mighty name of Jesus. Mi taki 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 in the mighty name of Jesus. Mapakata kapadi bakata labra di alabra da basanda labra. Rupa papa papa pata kapadi kopota labra di araba. Masata kapradi kapata labra di alabra daba. Sopa daba di awa kabata shanda labra dia. Mosata kapati kopota labra di alabra daba. Mi taki in the mighty name of Jesus. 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 Iniwan sma san o ben begi gi wan situasi, èn yu no kisi lusu ete. Tide neti in the mighty name of Jesus, mi e proclameer taki a feyanti e puru en klauw. A feyanti e puru en klauw. A feyanti e puru en klauw. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Un no fergiti. Iniwan sma san o ben begi gi wan situasi, èn yu no kisi a lusu ete. Mi taki by the power of the Holy Ghost. In the mighty name of Jesus. Wi e proclameer doorbraak. In the mighty, mi taki wi e proclameer doorbraak. Wi e proclameer doorbraak. Mi taki wi e proclameer a doorbraak. In the mighty name. Mi taki wi e proclameer a doorbraak. Mighty name of Jesus. La prakato kupra di labra da bashanda labra. Likapata labra di labra da bashanda labra dia. Sobada bakati kapata laba. Sobada bali labra da bashanda. Madala bakadi alaba da basa. Mata kapali alaba da ba. Sobada badi alaba da labra dia ba. Sobada bakati alabra da bashanda. Irika pata labra di alabra da ba. Marapa kata labra di alabra. Mosata kapra di kapata labra. In the mighty name of Jesus. Mi e cover yu onder a brudu fu Yesus. Mi taki mi e cover yu onder a brudu fu Yesus. Iniwan aanval fu a feyanti. O, a sa miti nanga a brudu fu Yesus. Mi taki a sa miti nanga a brudu fu Yesus. Mi taki a sa miti nanga a brudu fu Yesus. Mi taki a sa miti nanga a brudu fu Yesus. The mighty name of Jesus. Lika pata labra di alabra. Arki mi, ya lobiwan. Den dren fu yu. No fergiti, den dren fu yu. Den dren san Gado ben e gi yu, lobiwan. Den dren dati mus kon in vervulling. Gado kan taigi yu wan sani, ma efu yu no e teki presi, a no kon in vervulling. Want someni langa a feyanti yere, yu mus luku te yere, te yu kisi wan, fa yu kari a sani baka? Wan profesi. Dan ala hel e broko lusu. Bika a feyanti yere. A yere a wortu. Èn dan a o kon ini aksi. Te yu yere wan wortu, a no fu yu sidon e breiti, a Masra taki so, a o du so. No! A no yu mus poti faya. Prakseri den begi, prakseri den sani san Gado ben taki abra yu libi, lobiwan. San a o du na ini yu libi. Prakseri den sani san Gado taki abra yu libi, taki a ben o du na ini yu libi. Den bigi wroko fu en. Den makti wroko fu en. Den bowfo natilo kroko fu yu. Trawan yu ben dren, trawan yu e dren taki yu e tyari a wortu. Trawan yu e dren taki yu e wini sma gi Yesus. Trawan yu ben dren taki ei, blesi e kon na ini yu. Trawan yu ben dren taki yu e trow. No teki den dren dati fu zomaar. No teki den dren dati fu zomaar. Baka te wi kba begi tamara te yu sidon prakseri memre abra den dren san Gado ben taigi yu. Den dren san yu ben si. Prakseri abra den dren dati. Denki san, lobiwan, yu no ben kisi den dren dati zomaar. Ma efu yu e sidon dan yu e taki a ben wan sani fu mi yere, a ben wan sani fu mi. A wan sani fu mi. A ben de wan sani fu mi. Winsi a no ben de fu Gado. Winsi a ben de wan sani san yu ben hori yusrefi bezig nanga en. Begi taki a psa. In the mighty name of Jesus. Begi taki a psa, lobiwan, ini a maktigen naam van Koning Yesus. Efu wan sma kon taigi yu taki a dren taki yu e du wan business, èn a business e floreer. Ei, meki yu begi taki a psa yere. Winsi a, begi taki a psa in the mighty name of Jesus. Kalabra daba shandra bra dialabra. Begi taki a psa in de machtige naam van Koning Yesus. Kalika pataka pradila brada basandra. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mi taki in the mighty name of Jesus. Begi taki a psa. In the mighty name of Jesus. Begi taki a psa. In the mighty name of Jesus. Now na yu kairos ten, lobiwan. Now na a ten fu yu, now na yu kairos ten. Terwijl ala sma e bari fa situatie moeilijk ini kondre. Stop bari situatie moeilijk ini kondre. Yu na wan pikin fu Gado. Mi taki san mi taki, yu na wan pikin fu Gado. Stop fu taki sani moeilijk ini kondre. Stop fu taki, ei, sani moeilijk, sani disi, dati, sani moeilijk. O, sani, ei, sani moeilijk ini a kondre, luku san sani kon diri, ei, ei. No, stop. Yu na pikin fu Gado. Yu no e opereer ondro a rule fu a grontapu disi. Yu no e opereer ondro a, fa yu e kari en, ondro a rule fu a grontapu disi. Ondro a wet, ondro wet fu a grontapu disi. Ma yu e opereer ondro geestelijke, fa yu e kari en, ondro rule fu hemelkondre. Shakatalabra, de Heere zal voorzien. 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 In the mighty name of Jesus. Yu no de ondro a rule fu dya. Yu de dya, ma yu no de ondro gezag dya. Yu no de ondro gezag fu, fa yu e kari en, fu, fa yu e kari en, den wetten fu a grontapu. Ma yu de ondro gezag fu hemelkondre. Dati wani taki den wetten fu a grontapu dya. Mi no taki yu no mu luku, du san lanti e taigi yu. Want a Bijbel buku taki na Gado poti den dape. Na Gado, den wrokoman fu lanti fu Gado. Ma mi e taki abra. Yeye e suku fu controle yu. Yeye e suku fu oefen invloed na yu tapu. Yeye e suku fu controle yu. Mi taki yu no e opereer ondro den man dati. Mi taki yu no e opereer ondro den man dati. In the mighty name of Jesus. People fu Gado, yu de blesi, yu de bijzonder, yu de apart. Sabi taki power de na ini yu. Sabi taki, fa yu e kari en, krakti de na ini yu. Sabi taki doorbraak de na ini yu. A wini fu yu a de leti na ini yu dya. A de leti na ini yu. Leti na ini yu. Leti na ini yu. A doorbraak fu yu a de leti ini yu. Gebruik en. Mi taki a doorbraak fu yu a de leti ini yu. Masuka pataka pragi araba. Mi taki a doorbraak fu yu a de leti ini yu. Masutaka pani amanda sa. Shataka pani amanda basataka pani boko shanda badia. In the mighty name of Jesus. A de leti ini yu, lobiwan. Gebruik a gezag san Gado gi yu. In the mighty name of Jesus. People fu Gado, tamara un de na en baka. In the mighty name of Jesus. Teri, lobiwan, yu getuigenis. Teri yu getuigenis. Prati yu getuigenis, lobiwan, nanga wi. In the mighty name of Jesus. Mi denki a nummer de mus 8556 888. 8556 888. 8556 888. May God bless you. Shalom.